Estamos. É poesia pessoal, mo ki nhor sta? Tudo dretu? Ta spera ma sin es vídeo sta ta ser feito em dretu. Si bu txiga dipôs di ser postadu, odjal sertamenti ta ser alguns asuntus ki nu ta fala li ki ta interesau. Tanbê senpri bu pode dexa na kumentáriu, ta bon? N ta kaba senpri ben reaji dipôs, ka? Boa tardi, boa noiti, bon dia pa undi ki nhos sta. Oji acho ki é domingo, ka si? 13 di junhu. Ya, nu sa ta kaminha pa metadi di mês, dipôs ben julhu, veron parse dja txiga go. Pô, sta un kalor mesmu, ha? N ka sabe si ladu la mo ki sta, si la na nhos dja txiga kalor. Li N tene kalor, ok? Nhos ki dja kumesa ta entra, nhos ba ta dexa nhos kumentáriu pa N sabe ken ki sta li ku nos, asi tanbe nhos dexa nhos gostu, nhos partisipa, nu ben faze es momentu interesanti. On va voir qui sera le première personne à personne personne à commenter, à faire le commentaire, bem. Txeni Áurea, Áurea ta ben ta fla oi. Olá Áurea, tudu bon? Sodadi bo minina, mo ku sta? Na ki kabu ku sta? Tudu na Portugal? La pa Leria ku ta sta? Acho ki Leria, no? Se ka Leria é é kes kula. E skola sabe dretu? Nhos ta studa? Ou nhos ta so paruru? Yannick Blom ta fla, no verão si la China. No verão si la China. Ka intende. Tene Vera Grata li ku nos, ta txiga logo ta fla sta ali sta dimas. Oh no Grata, li na Cabo Verde, N ka sai su sta li pa li, mas sa ta faze un calor, dja nu kumesa ta entra na veron. Hum? Onti por acaso foi primeru noiti ki N sai sen kazaku, sen un robe ou un kamisa mas manga kunpridu ou algun kuza si po. Nton isu ker dizer ki dja nu entra. Um, Aura fla, pa li sta uns 30 grau. Ya, ta spera ma ka ta kenta nhos. Kevin, então mano, Levi. Olá Kevin, tudo bom? Tudo dreto? Pessoal, nhos fla la di undi ki nhos ta tekla, kal ki é assuntos di momento pa nu comenta sobre. Ah, pa fla nhos ma Gracelino konsigi más un medalha di ouro, dja nu tinha faladu. Me ka konsigiba na 400 metru barera y nes live N ta traze nhos mas un nova me konsigi na 110 metru barera. Nton, 2 midalha na kanpionatu mundial asi ki ta kontise na ki sta kontise na Pulónia. Sta di parabens rapasinhu Tarrafal ka di nha zona. Nton, pesoal si nha zona ka ten oru keli é nhos prublema, no nu tene un xis nu ta da nhos, ka nhos txora no. Tech Mac fla, boa noite, melhor youtuber de Cabo Verde. Melhor pode ser um dos, ok? N ta fla, N ta confirma um dos. Tifone Bita. Obrigado la pa sa ta acompanha, txiga dretu ta fala. Guida Melo ta fla, oi, ku munti i, kel-li la é kuze ki signifika? E ten algun signifikadu spesial? Oi. Splika-m. Maribel ta fla, Olá, olá Maribel, ser benvindu li na diretu. Pessoal, nu tene X algen, ma inda pouku algen ki poi gostu i isu é ka mutu bon. Nton nhos baza gostu, nhos kumenta, nhos fla kal ki é asuntu di mumentu pa N talk about. Nu tene Yani ki ta manda uns emojis. Vera Grata ta fla, Tudu dretu Anilton, mo ki bu fin di simana bai? Oh Vera, fin di simana, simana bai dretu, N ten sta evoluídu na alguns prujetu ki ten dadu alguns dinâmika ki ten fazedu mi sai na rua i sta ku sta ku pesoas a faze un prujetu la. Nton, ten sidu dinâmiku, pur akazu. N sta ménus li más la, tipu ménus dentu di kaza, más na rua. Nton, ta inpidi-m di traze más kontiúdu asi, mas sa ta pripara pa algun kuza otu tanbe interesanti, ta bon? Yannick ta fla, ta manda emoji, dja N tinha fladu, Vera sta la na praia. É, prontu. Falandu en kalor, signifikadu di kalor ô un sinónimu di kalor é praia. Bu ta ntende? Praia é Praia sta más pertu di sol, sertu? Kel-la N ka ten dúvida. Yannick ta fla, Organiza un batalha di rima la Tarrafal, Rua Livri vs Tarrafal Freestyle. Ta ser fixi, pur akazu N ten ideia di ben organiza alguns kuzas a volta di kel-la. I, ya, i más maltas di ladu la sta más prot, rapaz ta batalha tudu simana, nta. Li na zona N ka sai si rapaz sta sta em dia ku kes tipu di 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 batalha la, mas ta ser fixi, un ideia interesanti. Yep, yep. El fla menos ki ta debi, aian, menos ki ta debi. Inda es fla menos ki ta debi, aian, menos ki ta debi. Nu tene tanbe komentáriu di Gato Brabo ta fla, Noite feliz, Anilton, midjor youtuber di Cabo Verde. Epá, dos algen dja fla kel-la oji. Bon, dja N fla mi é un dos midjor nau, midjor é un poku fiksadu, no sei, no sei, axu ki tudu ta faze si, ta da si másimu, ka ta faze si midjor i i N ta akredita ma nu tene inda txeu di konkista dentu des plataforma i txeu di influensia otus pesoas tanbe a a ben pa es plataforma, kria ses kontiúdu i enrikise, ka poi kriolu spadja na mundu. Ten kes ki tanbe, memu ki é kauverdianu ki ta bai pa otu língua, kada un ta faze undi ki el ta xinti más avontadi i ku anbison na kuzê ki el krê alkansa tanbê. Admilson ta fla, Tudu fixi, tudu fixi Admilson, ser ben-vindu li na Diretu. Agora pesoal, nha pergunta pa nhos, kal ki é asuntu di mumentu, kal ki é asuntu más komentadu, más faladu na redi sosial? Ka simé? Nhos txa-m sabê, nhos fla-m kal ki é asuntu di mumentu pa nu parla Su, nu fala sobri. Kriolu fla, nu sta li pa nu mostra ma Kau Verdi tanbe sta na mapa. O nau, Kriolu? Isu é verdadi. Gato Brabo ta fla, manti senpri kel bon vibe y mural la. Obrigadu Gato Brabo pa senpri tanbe sta li ta da kel insentivu. Pesoal, nada disu é ka ta ten inpaktu sen nhos prizensa y sen nhos interason, sa ntende? Sen nhos opinion, sen nhos kritika. I nu ta ba ta krexe pamodi kel-la, kel-la ta faze-nu krexe. Só é, ok, produzi kontiúdu é ka fásil, traze un kontiúdu ki ta ten engajamentu, ki ta poi pesoas komenta é ka fásil até. Nton, i alvês nu ta da nos ténpu, nu ta tra nos ténpu pa kel-la até. I nton nu rispeta, nu rispeta kada un ki sa ta faze ses trabadju na YouTube. N tene N tene ideia di ben kria un prugrama ki é konversa ku youtubers ô algu paresidu, live ô modi ki nu ta ben faze-l. Formatu inda N ka linha-l mas é ideia é traze diferentis personalidadis ki sta na na YouTube pa nu interaji, pa nu fala, kada un ta da se opinion i au mesmu tenpu nu ta faze kon ki kes ki ka é konxidu pa nha públiku ser konxidu i es ta traze tanbe públiku di ses pa nu inkontra nun spasu i faze kunpanheru krixi. N ta kridita ma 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 es luta é un luta ki ten ki ser en konjuntu, un luta na sintidu di di alkansa nos meta. N ta kridita ma ken ki sta na plataforma ten un objetivu I si bu ka sta ku obijetivus, ka adianta até. Ten ki ten obijetivus trasadu, ten ki sabe kuzê ku krê. Má tanbê si bu ka sabe kuzê ku krê, kualker kaminhu ta sirbi. Ken ki fla kel-la? Hã? Kel-li é dexa ki N sta tra nhos. Ken ki fla kel-la? Óra ki bu ka ten, bu ka sabe ki kaminhu ku ta skodje, kualker kaminhu servi. Ken disi? Nton, N ta kontinua ta lé nhos komentáriu. Marvin dja entra ta fla boa noiti bro. Boa noiti Marvin, ser benvindu li na Diretu. Gato Brabo ta fla vitória di Gracelino Barbosa, o melhor Cabo, Cabo Verde em competições. Epá, dja nu tinha felicitado Gracelino, é sta di parabéns, tá? Sabendo que ele é di nha zona, ta xinti un un kontentesa inda maior ka si i el sta di parabéns nu ten ki nu ten ki felisital sempri pa konkista pa es vitória ka traze troféu pa nos terra klaru ta fladu Cabo Verde ka ten oru ma prontu nu sa ta kontradize tudu kes ki ta fla ma Cabo Verde ka ten oru nu sa ta trase oru pa Cabo Verde ka si nu ta buska la undi ki ten nu ten ku el anos é si nos la undi ki ten ki nu ta toma. É poezia. Agó, ki otus asuntus ki é asuntus di mumentu pa nhos? Na nhos opinion, ki asuntus ki nu debe li komenta i fala sobri? Nhos txa-m sabe. Pessoal, kuzê ki nhos ta atxa? Sa ta obi tanbê alguns maltas di disportu ta komenta y ta fala ma sima nu sabe kanpionatu sta kanseladu, kualker iventu disportivu na país tanbê sta periodikamenti sta kanseladu, ka sta ta kontise. Nton maltas sta riklama, sta ta fla u kual motivu, sabendu ki otus lugar sta ta funsiona, tipu baris y restaurantis asi, kes otus lugaris asi di konvivi, alguns iventus kultural sta ta kontise, pamodi ki na disportu ka pode kontise? Y ya, N ka sabe kal ki é nhos opinion about, me y fla é pa djobe, é pa djobe pamodi N sabe ma prioridadi é saúdi, ka si? Kualker midida ki ki ta tomadu pa é pa ben di pesoas, ka? N ta kridita na kel-la. Y é klaru ki un ária ô otu pode sta ta xinti afetadu, mas izisti prioridadi ki nu ten ki djobe pa el y nu ka sta na mumentu pa sertus akontisimentu, ka? Agora é sabe avalia y sabe undi ki nu ta pondera, undi ki nu ta fasilita, undi ki nu ta bara. É amigo. Nu tene li Kriolu ta fla, bu pode djobe kes youtuber novus na Cabo Verde ki kre kria ki ka sa konsigi ou sa ta perde mural pamodi kanal ka sa kria pa dexa-nu mas animadu y tanbe oras ki djo organiza tudu kanal bu sa aprizenta bu faze bu kritika. Ya, pode ser kela, pode ser tanbe un formatu di kel sintidu la di da nha opinion sobri kanais ki izisti y Epa, ami inda so ten 2 anu komu youtuber, ma N ten un speriensia 10 anu, sa ntende, na plataforma, 10 anu ta studa, 10 anu ta investiga, 10 anu ta piskiza, 10 anu ta faze tudu pusivel pa N pa N inisia, pa N da kara komu youtuber, ok. Nton, leba un tenpu pa N pa N pa mi N kria, pa N fla pa N asumi komu youtuber, pa N ten es prujetu. Nton, N ta kridita ma si kes maltas ki sa ta kumesa ten kela y ka sa ta bai na kela di fadiga pamodi sta na moda pamodi y flanu di tal dja fazi bu ta ten ki ten propozitu na kualker prujetu non so dentu di plataforma mas na kualker prujetu bu ten ki ten propozitu bu ka podi sa ta fazi pamodi flanu di tal fazi pamodi sta na moda bu ten ki kria bu kaminhu bu ten ki kria bu storia bu ten ki fazi bu bu sena kontisi pamodi Bu pode kumesa más tardi, bu pode ka ta alimenta-l pamodi é ka un kuza ki é pa bo. Sa ntende? Nen tudu algen ka nanse pa ser youtuber, nen tudu algen ka nanse pa faze tiatru, nen tudu algen ka nanse pa faze múzika, ka? Bu pode sa ta tenta, má au primeru mumentu bu ta xinti ma é ka bu praia. Nton, bai pa di bo, ka perde ténpu ku kuzas si. Sa ntende? É klaru ki izisti fatoris ki pode inpidi, para alén di kel ki bo é, kel talentu ki bu ten, kel ki bu pode da, ten otus fatoris ki pode sta ta inpidi-u di krexe na plataforma, ka si? Mas, primeru di tudu é bu sabe si bu sta ta faze-l dretu, si é kel-la ki bu kre mesmu, epá, kumesa ta ilimina kes bareras, pamodi nu sta ta vive nun país di barera, nu ka pode kria más barera, nu ta vive nun país limitadus, nu ka pode kria más limiti, ntende? Nton, faze bu kaminhada dretu. Alcides Gomes ta fla, Un boa noiti, Anilton, y pa tudu ouvintis. Obrigadu, Alcides. Ser ben-vindu li na nos live. Kasi. Vance 44, Kual ki é kes kondisons mínima pa monetiza un kanal na YouTube? Epá, un kanal na YouTube pa ser monetizadu, primeru di tudu, bu ten ki ten kontiúdu. Bu ten ki ten kontiúdu. Dipôs bu ten ki ten, já ki ta bai kel otus rekizitus ki é inskritus. Mas pa bu ten inskritus tanbê bu ten ki ten kontiúdu, ka si? Un pesoa ka ta inskreve na bu kanal si el ka atxa ma sta la algun kuza ki ta agrada-l ô si sta algun kuza ki epá ta ta faze-l krexe di sértu modu, ki ta interesa-l, ka simé? Nton primeru bu ten ki sabe kel-la, bu ten ki konxe bu públiku, sabe ki públiku bu krê, ki kontiúdu ki bu krê faze pa bu públiku i ki públiku ki bu krê. Bu ta ba ta kria bu kontiúdu, ka simé? I si bu tene kontiúdu sufisienti pa públiku entra, fla, Nau, el é fixi, xa N skrebe. Até i nton, ta ben kel rikizitu primáriu, ki é ten 1000 inskritus. Pamodi YouTube persebe ma sa txeu kanais i es ka sa konsigi da rezultadu a tudu kanal, pa tipu, nton éra inpusível. Es fla, Nau, nu ka pode monetiza tudu kanal, nu ben kria régras pa nu da atenson a kenha ki konsigi kel ki rikizitus. Nton, primeru kel foi 1000 inskritus, dipôs ben kel 4000 horas, ka simé, tipu 4000 horas anual. Nton bu ten ki ten kel 4 mil horas di visualizasons. Nton el ta kontinua ta fla nhos kontiúdu, tudu ki el ta konta. Até dipôs kes otus é dipôs, ó, atinji kes obijetivus la primáriu, dipôs ta ben kes otus, tá bon? E avanço, N ta spera ma faze-u intende. Kriolu ta fla, avanço é 1000 inscrito e 4000 horas assistido. Obrigado, Kriolu, pa komplimenta. Avanço ta fla, thanks, Kriolu. Alcides ta fla, obrigado. Gracelino Barbosa, Gracelino Barbosa, yes, no país Cabo Verde, sta de parabéns. Graças a nós, Gracelino Barbosa. Epá, é sempre um orgulho, ta xinti ma cabo verdiano ta ten orgulho horas ki um patrício, um nos, um pessoa que é de nós, konsigi méritu internasional, ou konsigi alkansa susesu ki ta orgulhanu nos tudu, tá? Então fika basófo, fika kontenti, tá? Fika agradesidu. Então, Gracelino sta de parabéns, e ta inspira otus jovens a ka disisti e a sempre batalha pa konsigi alkansa tudu kel ki ta almeja, sei? É vre. Kelton Lopes fla, N sa meste panha-u pa N da-u un dos májika. Dos májika. Kelton ta faze magia? Ah? Ta faze magia, txon sabe lá. Pessoal, nhos gosta di ioió? Nhos lembra di ioió? Nhos kostuma brinka ku ioió? E tene korda kunpridu. Era un da nhos dos show di ioió. Pessoal, N sta na Tarrafal, Santiago, Cabo Verde, ok? Ah, ka nhos skese, ó, ken ta sta na live, nhos pode apoia kanal usando kel sifron lá, kel sifron di dinheru lá, escudos. Assim, nhos ta klika nel, nhos ta da kualker kontributu. Ora ki sta na live é importanti. Pamodi nu ta traze nhos kontiúdu txeu, ah? Nu ta traze nhos txeu kontiúdu e muitas vezes nu ten gastos, mas nu ta traze nhos kontiúdu di grasa, tá? Nhos ka ta paga nada pa kontiúdus. Então, si nhos puder apoia, ken ki ta pode apoia, ter suporti ku kel ki pode pa kanal, momentu ki nu ta sta na live, ki nu ta sta na diretu, é un di kes momentu ki nhos pode faze kel-la. E ta faze-nu, ta da-nu más moral, ka? Pa nu kontinua ta traze kontiúdu pa nhos, pa simé, pa ta sai na rua. Por exemplo, ten kel programa Caça Talentos, da sei si nhos odja. Já agora, pessoal, un pergunta pa nhos tudu. Kal kontiúdu li na kanal ki nhos gosta más? Mo kre ka se brinka ku ioió. Kal kontiúdu na kanal, kal kuadru na kanal ki nhos ta kurti más, kal ki nhos ta xinti más kontenti ora ki sai, kal ki nhos ta akonpanha más li na kanal? Não sei, N ten konvidadu spesial, N ten novidadi kriolu, N ten Caça Talento, ki é más novu, e ten N otus, ka si? Ten N otus ki ta sai na plataforma. Di vez en kuandu N pode sai ku uns teatru di Cómics Tarrafal, dja nu dura nu ka traze por akazu, dja faze 2 anu, ma ideia é kontinua. Dja manhã nu ta kumesa ensaiu, nu tene projetu di faze show li na Tarrafal, então manhã nu ta kumesa ensaiu. Epá, ta spera ma nhos ta kurti. Kelton Love fla di karta. Ok, Kelton, nu ta programa. Bai di undi, Kelton? Vance 44, qual maior difikuldadi bo ta atxa na momentu komu youtuber na Cabo Verde? Epá, un di kes maior difikuldadi komu youtuber na Cabo Verde é kiston di internet. Ba ten internet, pa ten un internet dretu, é ka fásil, é kustiozu, sa persebe? É kustiozu. Pamodi nos youtuber nu ta trabadja txeu ku upload, ba te, e nton rekizitu upload é importanti pa YouTube. Então, bu ka pode, por exemplo, es live ka ta serba fásil si N tinha un upload fraku e ta tinha txeu korti, até. Então, N ta atxa un di kes rekizitu é kel-la. A kiston língua, sendo kriolu, N ta kridita ma é ka tão assim, pamodi kabuverdianus ten txeu na spadjadu na mundu i dentu territóriu, sa ntende? E sta un série di kontiúdu kriolu di forma organizadu, simé? E é klaru ki si nu sta ta falaba em português ou em inglês, nu tinha um público maior, simé? E mas é barreiras ki nu ta ba ta kebra. Então, sobre kel-la, primeru nu ta fla-u a kiston di internet, alguns ta reklama é kiston di material, ten munti maltis ki ta kumesa, pois es ka ten un câmara di kualidadi, es ka ten boa iluminason, kel-la es ta atxa ma pa ser youtuber é nesesáriu kel-la. No, man. Pa ser youtuber, pa faze kontiúdu na YouTube, menos ki un telemóvel ki ta grava, ki ten bon kualidadi, ki ten un kualidadi razoável, ki ta da pa odja di son, di imajen. Kumesa, si kel-la ki é bu vontadi. U, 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 bu pode edita ti na, na telemóvel, ka simé? O restu é dipôs, dipôs bu ta, bu ta ta konkista, ué? Nu tene alguns outros, alguns comentários assim. Uau, os primos, MZ, não tem manos, os primos, um abraço, tá fala, salve irmão, como estás? Olá, estou bem. Um abraço para Moçambique. Estou sempre a seguir o vosso canal, tem feito um bom trabalho. Então diz lá, como vai Moçambique? Tá tudo tranquilo? Tá tudo beleza? Já que vocês gostam muito do brasileiro, estou aqui a falar alguns gírias brasileiras. Um abraço para a vossa equipa. Marley ta fla, novidade crioulo, gosta de novidade crioulo? Obrigado. Alcides, Caça Talento, é mesmo grandioso. Yeah, Caça Talento é fixe, ideia continua. Ontem sai uma participação de Barros, tem um nome complicado, gosto de um bloco. Mas se apelido é Barros, ele é surfista, que é o melhor de Cabo Verde. Estive ali para Tarrafal, na questão de férias, questão de prepara para um campeonato internacional que eu estava. Então, não recupera ali, isso é interessante. Sinta que eu estudava hoje. Gi Lopes, olá. Ele fala, boa noite, mundo. Boa noite, Gi, tudo bom? Pessoal, aquele dinheiro que está primeiro hoje já usa super chat, que tá usa aquele cifrão para mandar 5, 10, 20, 30, quanto euro que nós quer, não está disponível, ok? Tem crioulo da falar e Vance, a mim, dificuldade que está sente é para morrer nosso Cabo Verde, nós é pouco em relação a outros países. Então, nunca tem seu público. E tudo que é que está na Cabo Verde, que está na Cabo Verde, tudo que tem móvel, outros que tem dinheiro para pôr mega. Lá está, tem aquele fator de mega, de internet ser caro na Cabo Verde, sabe? Então, não pode ter um público que pode ter gosto hoje do nosso conteúdo, mas é que até clica, como eu sabe, epá, não, ali não está brinca, não tá luta, então não se não, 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 não guerra com mega. Até qualquer coisa que mandar que é vídeo, que pode ouvir na online, já fala, epá, nunca tem mega. Opa, botou então 1, 2 minutos, já está, porque até é conteúdo longo para morrer. Você tá luta contra um fator importante que é a internet, assim? Clay tá falando, fala cara, qual é Clay? Tudo bom? Os primos, está tudo bem por aqui? Sim, gostei da gíria, que bom. Um abraço, hein? Vamos, tá falando, isso, exatamente, crioulo. Problema é, problema de internet na Cabo Verde é teu, porque tem teu gente com vontade de pôr conteúdos, mas infelizmente megas que tem. É isso, é isso. Uau, Vans já inaugura nosso super chat de hoje com 3 euros. Obrigado, Vans 44, que o torna automaticamente nosso padrinho ali no canal. Ok? Muito obrigado. E cai mais um emoji, tá falando, ei, você. Merci, merci. Pessoal, então eu segui a ideia dos meus amigos Vans lá. Nós hoje, amor, que nós cena tá fica bonito lá e também tá contribuir para o nosso projeto. Que assim, não tem nem esse projeto sociocultural que a gente quer desenvolver e a gente quer tomar com o suporte que pode ser através de Superchat ou também através de PayPal, quem que pode contribuir. Assim, não tá trazer conteúdo ali variados e gratuito, tá? Não tem entretenhos lá na casa. Então, acredito também está sentindo grato na apoio, na suporte. Quem que pode é sempre bem-vindo, tá bom? Muito merci, Lavance, para abrir dia de hoje. Última vez que não faz live também não tive umas participação de pessoas que fazem esse contributo e automaticamente ser padrinho de nosso projeto. Agora, pessoal, pergunta para nós. Que lugar na Cabo Verde é mais quente? Lembrando que não se entra na verão, que lugar na Cabo Verde que é mais quente e que lugar na Cabo Verde que é mais frio, que está fazendo mais frio, na minha opinião. Os outros falar. Lugar na Cabo Verde que é mais quente, que lugar na Cabo Verde que é mais frio. Edu tá falando, companheiro YouTube na Cabo Verde tá da, companheiro youtuber na Cabo Verde tá da, tá da cifrão, se tá da dinheiro. Opa, uma boa questão. Sim, é possível estar na Cabo Verde, bu consegue monetizar canal e bu consegue gerir algum recursos com o vídeo. Claro que é acima uma pessoa que está na Suíça ou que está na França, que assim é, Nos nível di RPM é ka igual. RPM é ritmu pur kada mil. Nton é ka igual pamodi maioria di publisidadi ki ta kontise na plataforma ta interesa públikus ki é ka di Kau Verdi, ki ka ta sta na Kau Verdi, públiku ki ta sta na na Portugal, na Suísa, na Mérka, nton nton kes mesmu kel kel publisidadi odjadu la e ta ganha más di ki odjadu na Kau Verdi. Nton má N ta kridita ma ku evoluson di internet i ku i ku engajamentu di di kauverdianus na plataforma nu ta kaba futuramenti pa ben konsigi ainda más midjoris rizultadus. Asi é kuzas ki pode ben kontise. Mas, ya, ta ganha, ta da pa ganha alguns kuza. Ta dipende di trabadju ku faze, ta dipende di didikason, ta dipende di mo ku inkara plataforma. Tudu kela é é pontus pa pa bu konsigi. Kel otu fla, dja N kebra, dja N kreba manda algun kuza tambi, ma infilismenti ami inda é minor, N ka ten ninhun karton. Obrigadu kriolu, obrigadu pa pa bu interesi, pa bu vontadi. Simé, ken sabi un dia bu ta pode, tá? Kriolu dja responde nos pergunta, el fla, más kenti é praia, más friu é Tarrafal. Bu ta atxa Tarrafal tão friu? Ok, ta depende, si bu ta fala di Serra Malagueta, tanbe tanbe ten un parti ki ta faze parti di di Tarrafal, kel otu parti ta faze parti di Somada, ka? Um, Vansa fla, pa min, más kenti é Boa Vista, más friu é Santo Antão. Fala di lugaris ki já N stive. Ok, falando di lugar ki já bu stive, ok. Ami San Boa Vista N txiga di bai, por akazu, ya, ten momentus ki é mesmu kenti. A Santo Antão N ka tive prazer ainda di di konxe, ma ken sabe un dia N ta bai la. Gita fla, más kenti é praia, más friu é Serra Malagueta, axu eu, na Tarrafal. Ka friu nau, kriolu. Ah, é kela Jimmy, também ta atxa ma praia, pa kel, na kel ki N konxe pesoal, praia, pô, praia é kenti dimás. Woo! Alcides manda-nu 20 euro. Obrigadu Alcides, dipôs e manda uns emoji di un abrasu. Uau, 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 merci, hein? Alcides, abo é un di kes padrinhu di nos kanal, di nos projetu, ta bon? Nu ta, nu ta resebe es bu jestu ku un grandi satisfason i akredita ma el ta ser ben inpregi li na nos na nos projetus ki nu ta dizenvolve, asi. I ya, i bu sabe, senpri ki nu sta live ben da-nu mantenha, ben da-nu kunprimentu, ben da-nu bensu. Obrigadu mesmu. Agora si fla-nu la di undi ki bu sta ta kumunika. Obrigadu mesmu. Vans ta fla kual software bu ta uza pa edison di vídiu. Epá, mi N ta uza más na konputador, asi, N ka N ka gosta txeu di trabadja na na móvel. Móvel, alvês alguns edisons asi ki N pode poi na na otus plataforma ô ô si N tene txeu prigisa di kontiúdu ki N tene na móvel traze pa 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 konputador. N ta uza Premiere Pro, asi, N ta uza Premiere Pro, ya. I bo, kal ki bu ta uza, Vans? Bu ta uza alguns? Kal ki bu ta uza? Kriolu fla, Axu ma kel pergunta li debia ser un di kes más kenti pamodi CV ka ten friu. Ya, CV ka ten friu pamodi bu ka ba sera nton, bu ka sera Malagueta, ô nton bu ka somada na tenpu friu. Brother, bu ta somada na tenpu friu, sen kazaku, bo sai na rua, Abo djo bai mas kontu brother ta fla aserio somada na tempo frio ka normal mi ki ta flau prova ki N tive aserio Alcides ta fla keli é pa fikau pa tudo ki bu ta faze pa nos CV Obrigado Alcides, obrigado ya, obrigado pa gesto. Si tudo alguém ki entra li ou um vez por outro di faze kel jestu la, e ta djuda bastanti na nos inisiativa, e ta faze-nu akrita más, e ta faze-nu sta li más, traze más kontiúdu ka simé. I muitu obrigadu mésmu, ta bon? Fundu korason. Dja bu sabe, bo é nos padrinhu, ka bu fadja-nu, ta bon? Sabe, padrinhu é pa da bensu. Uni ki, tipu, ami N ten, N ten uns padrinhu ki un bes N ta toma bensu nel txeu, pamodi kada bensu ki N toma nel, el ta da-mi 20 skudu. Você entende? Então, mas aqueles que ka benção, que ka nada, vezes, porque ka benção. Mas tem que ser uma benção tão sabe que me dinheiro até. Entrou benção próprio e credo. Você se abençoado. Então tem um benção que tem que ka tem preço. Ou não? Crioulo, mo mi é puto de somada, rincon. Nton, si bo é di Somada, bu ta fla ma la ka ten friu? Mos, talvês dja bu kustuma, talvês dja bu kustuma ku Somada, nton pur isu bu sta fla kela. Kriolu fla, Abo ku ben Europa bo bu xinti kuzê ki é friu? Bra, mi N bai Europa, dja N stive na Purtugal, na Fransa, pur akazu dja N konxe friu di la un poku, ka si? Mas la nu sta priparadu, sa ntende? Kaza é priparadu, é tudu priparadu i óki nu ta sai na rua é ben bistidu, si? Nton nu ka ta sufri tantu pamodi nu sabe ma nu sta ta vive nun país di txeu friu, si mé? I ya, pur akazu é kila. Xa na nhos otus otu pergunta. Ok, pessoal, N tra nhos un pergunta ki pamodi kel kel di nhos ki sta li na live ki é más rápidu i i i i más bon na kultura jeral, tá bon? Un pergunta ki sénpri N ka ta skese kantu N ba skóla, dés ki N prende-l na primária, ta fla, U ki é fotossíntise? U ki é fotossíntise? U ki é fotossíntise? Ba, nu bai, ba. U ki é fotossíntise? Vamos lá ver ken ki ta ganha. I N ta ba ta anota li ken ki ganha. Ken sabe li pa fin di live ta ganha un ou nu ta ben nu pode inventa un prémiu pa kel pesoa. Nu pode fika ta faze jogu ku pesoas ki ta sta na na diretu. Pergunta u ki é fotossíntise? Um, Alcides fla, Dja bu skese di projetu Xali? Kekeke, N ta vive na Paris. Ya, Alcides, gosi sin, pamodi tanbe gosi gosi dja bu faze-m rikordu. Gosi di pamodi kel ora ka sa ta parseba kus apelidus Gomes Semedo. Un projetu Xali, pessoal, projetu Xali é, é, é super importanti. Asi sta kuazi na, na tempu ki nhos sta ben. Ou não? Ideia, nhos agenda ainda sta, sta tranquilu? Sta ta, sta ta bai di, di akordu ku, ku nhos ideia? Se projetu Xali ta ben traze alguns donativus pa hospital. Um, ok, Edu fla RPM di Cabo Verde é mais ou menos kantu? Brada, ta dipende, a vez, ta dipende di ta dipende di di uh, di momento, ta dipende di vídeo, di, di, di canal, até cada canal tem se RPM para depende de, de determinados países, certo? Mas uh, assim por alto nunca sabe flow, N ten ki ben faze un piskiza ki N ka fase, alguns testi pa N odja, pa N sabe midjór, asi pa N fla-u midjór, pa N da-bu un respósta más más dretu. Nton, inda ningen ka sabe kuzê ki é fotossíntise? Ken ki ganha? Xa N odja. Ah, ok, dja kumesa asin. Kriolu fla, é óras ki planta ta liberta oksijéniu, fotossíntise. Hum, fotossíntese, ok. E pode ser, mas ka sta kompletu. Vans fla, ami ainda N ka sta ta produzi kontiúdus pa YouTube, mas dja N ten más di 5 anus ta envolve kontiúdus, ta absorve kontiúdu di YouTube, studa plataforma, piskiza, prende edison, pa kuandu N sinti priparadu kumesa produson. Boa manu Vans, é si mesmu ki ten ki ser, kela ki é atitudi mesmu ku ten ki faze, pamodi kela dja N fazel tanbe, até na kes 10 anus antis kuandu N konxe plataforma, dja N sa ta konsumiba txeu, dja N tinha alguns projetu na blog, N ta dizenvolveba más blog, ok, nton bu sta na bon kaminhu, kontinua asin. Mista fla respirason das Mista fla respirason das planta à luz do sol. Fotossíntese, ok. Ok. Kriolu fla óras ki sol ta da nel, dipôs el ta liberta oksijénu. N ka sabe. Pá, nhos ta da uns respósta. Pesoal, N ta pergunta kuzê ki é fotossíntese. Pa nhos ki sta ta txiga gósi li, kuzê ki é fotossíntese? É, é, é un di kes kistons ki nu ta fazeda na primária ki nunka N ka skese. Ten kel fotossíntese, dipôs ten más un ki é di mésmu kadeia. Ma minis ta da resposta uh, ratxadu, ate ka ten un strutura frásika i se na prova bu ka ta safa, pessoal ta da bon, ma kantu korti-si. Uh, Márcio fla, mo la Cabo Verde sta ki ora? Na Cabo Verde sta li na Tarrafal sta 20 ora 31 minutu. Kriolu também dja flau. Uh, Kelton fla respiração das plantas, respiração das plantas, ok. Ba poi na, ba poi na prova, por exemplo, se na, se na prova, o que é fotossíntese, bu ta poi la respiração das plantas. Claro. Claro, pa sen ka ta sabe. Uh, Gi fla luz e produção. Luz e produção. Ou até fla elementos, ou até fala elementos, mas tá faltou aquele frase para falar tudo que lá, para pôr tudo que as coisas bem direito. Dia indiferente, nha mano dja sta na live tambe ku nos. Kual é mano? Tranquilo ta fla ta da cor a planta. Dji, kila ba ta fala di kel otu kusa. Mi ka ta fla fotossíntese, ba ta fala di o ki é ka pigmentason não, o ki é uh, fotossíntese. Ba ta fla di ten cor verde, da cor verde a planta. Pigmentason não é é nome sim. É di kes cadeia di estudo. Pessoal, ok, xa na nhos resposta ki ta ben na nha cabeça. Ok. Fotossíntese é o processo em que a planta, na presença do sol, tipo planta na presença do sol e também água, sais minerais uh, e dióxido de carbono, produz oxigênio. É isso? Ou não? É aquilo que tem na memória aquilo. Um vez podia estar melhor organizado, mas já arma baralho, pessoal. Acho que não quase manhãs. Alcides ta fla, sta tudo campeão sobre projeto Xali, sta tudo campeão, se Deus crê, nu ta sta djunto na fim de junho li e nu ta meste nho na feira de saúde, ki ta bai ser dia 2 e 3 de julho. Ok, Alcides, muito bom, muito bom. Muito bom mesmo. Contente de saber ma nhos sta ta caminha, nhos agenda sta ta cumpri, tá bom? Já bu sabe, nhos deixan a par, cá? E, yep, é nóis. Isabel ta fla, oi, oi, abraço de Marselha. Oh, es ta pon da francês, gosi li. Es ta pon da francês, gosi li. Uh, Isabel, bo ki sta na Marselha, manda un super chat la. Su manda super chat pa nos. Super chat é kel símbolo ki sta la sin, kel sifron. Bu ta klika, bu ta manda un, un valor uh, ki bu atxa necessário pa bu apoia nos projeto, tá bom? N ta ratxa francês. Hoje não ka ratxa francês, acho que ainda um pouco bom. Isabel, é, é brincadeira. Um obrigado por ser na live, tá bom? Te acompanha e tá bom? Vance ta fla, é praticamente um processo químico feito pa planta que esta absorve calor e dióxido de carbono e torna-l em oxigênio respirável. É mais ou menos que brada. Que é mais ou menos. Cledir Gamer. Oi, cada brada. Oi, Cledir. Tudo bom? Cledir tem nome de gamer, tem nome de pessoa que tem um canal no YouTube. Que é gamer, chama-se realmente tem produz alguns conteúdos no canal. Cledir, não pesquisou ali. Por acaso o nome já chama atenção. Será que ninguém costuma pesquisar? Agora fica essa dúvida. Cledir Gamer. Também teve muito Cledir, eu sabia. Teve muito Cledir que acabou mesmo para canal. Raro, porque tem canal. Porque até produzir conteúdo, porque produzir conteúdo já achava entre as pessoas aí. Então, tá difícil, tá difícil, tá difícil, tá difícil. Então, acho que vou estar ativo na plataforma. Se você tivesse ativo na plataforma, da tchau. Tem março do fotossíntese ocorre dentro dos cloropostos em certos órgãos das plantas, sobretudo nas folhas. Quando exposta à luz solar. É isso, mais ou menos. É, eu que sei enganar. Tipo, yeah, esqueci de falar aquela parte, que planta, planta de cor, cor verde, tem que ser uma planta de cor verde para para exercer aquela função lá. Entende? Acho que sim, essa planta cor verde. Isabel, de uns emojis de muito coração. Assim. Obrigado, Isabel. Márcio fala, minha pessoa que ensinou. Márcio, vou desce. Quando eu prende aquela já dura, está recente, para não saber se não está confirma o resultado, por resposta, se não está com resposta como certo. Uma vez eu dura que eu largo a escola, você entende? Me já tem um monte de ano que dar aquela mas nunca esquece. São outras questões que interessavam e que era interessante. Mas já. Mo, no, tem 13. Márcio Tavares, bu ten 13 anu. É isu ku kre fla? Bu ten 13 anu? Hum, interesanti. Então, ten un kuza li sen ki ti na nka pa kume. Ah, sin kuma el gosta li nta pasa mal ma logo. Après, je vais manger. E, dja na fransês. Oh, Gomes ta fala força pa canal. Obrigado, Gomes. So nhos ka ten tilifoni kel ve nhos ta papia alguns palavra e ta panha e ta rispondeu sobri kel palavra. Nhos tilifoni, nhos telemóvel ka ta faze kes paranoia la? Sin o é so di meu ki ta faze? Nhos fala la. Pessoal, N ka sabe si nhos ten kel, si nhos panha es paranoia pamodi aves di repenti ta panha algu ku ta poi, ta ntende? Sta bo so bu ta poi si ben, N ka sabe kel motivadu pa kuzê. Nha yoyo, pa nhos ki ben gosi li ki oia N ta juga yoyo, falta go pa e juga go. Nha roka yoyo. Gi, abo ti nan ata sperou pa bu uza super chat li pa nos, é? Ta parodu. Quase ki bu pon lembra. Gi fla, é chocolate, dam padas. Abre la. Mo, kel aí nan ka abre não, é ka chocolate. É di cacau go ma é uns, sei lá. Uh, ta fla creme kiss, creme kiss, mini creme kiss, creme, creme kiss. Bo criança que se joga ioiô, mo. Para, então. Epa, epa. Para, para, ainda vai, vai. Uh, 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 uh. Na modi, já me não consigo. Ai, já Ah, abra. Ah. Eu também é que é profissional, até tem que eu aqui é profissional, mas aquele é que é profissional. É que é profissional. Ah, ok. Para, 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 para. Concentração. Yeah. Epa! E, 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 e. Yeah! Agora sim, agora vale. Campeão! Chega, meu irmão. Chega, Poli. Proli. Pro, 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 pro. Uh, Ana Teixeira fala oi. Ana fala, manda beijo. Um beijo para nós tudo. Beijo para bo. Ana Teixeira. Abraço lá. Força, bo. Ana, di undi ki bu sta ta tekla? Fla-m la, undi ki bu sta, na ki país, na ki zona, na ki rua, na ki sidadi? Vans fla, manera ki bo ta faze pa faze resibimentu di AdSense di YouTube na CV? Bo konsigi faze un konta PayPal na CV? Epa, odja, konta PayPal ate inton, pa kel ki N sabe, bu ka ta konsigi faze. Tipo, bu ta konsigi faze na Cabo Verde, ma bu ka ta konsigi resebe. Bu ta konsigi kunpra, faze konpra, ke, mas pa bu resebe bu ka ta konsigi, ote. Kel otu kiston, tipo, minha konta di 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 nha nha konta sta asosiadu a Fransa, ate, sta na Fransa, nton através di la. Mas na Cabo Verde inda N ka sabe fla-u. Pode ten ki maltas ki konsigi, N pode ben piskiza i fla-u dipos. Yep. Uh, G. Lopes, yo yo, yo yo, dau riba boka go é ka bo ki buska nau. Ana fla mi sta na Espanha, Barcelona. Epá, undi ki es lugar também ki N ta kre konxe. Espanha N stive lá, quer dizer, passei por lá, ma dja N txiga di kume lá. Pamodi N ta lembra ma N faze viagem di Portugal pa França N para pa la, dja N txiga di faze di Fransa pa Purtugal, nu para pa la tanbe. Osea, nu tive un diskansu la, dipôs nu kontinua. Má, tipu, nu ka entra sidadi asi, até. Má, ken sabe un dia N ta ba konxe la Barselona. Uh, João Pereira fla, Então, omi, e modi? Olá, João, tudu bon? Tudu trankilu? Mo ku sta pa la? Mara kabuli? Nton pessoal é isso. N ta spera ma nhos sta dretu, ma sta tudu dretu ku nhos. Um, hoje nu recebi alguns, acho que dos super chat, nu ta agradece, Alcides e Vans. Muito obrigado pa nhos gestos dia de hoje. Se tudo dia que nu entra live nhos pode dar apoio, kasi mesmo um ou outro pode dar se apoio na super chat, é ta ser bem-vindo li pa nos projeto sociocultural que nu ta desenvolve, tá bom? Um bem-aja nhos tudo, tá? Se nhos tene mais alguma coisa de parler, besoin de parler, porque pour aujourd'hui je suis saturé, il faut que je vais prendre la douche e começar a dar francês, uh, parce que uh, j'ai un vidéo, j'ai un vidéo pour éditer, mais non, j'ai beaucoup de, j'ai beaucoup, j'ai beaucoup de vidéos. J'ai, j'ai un vidéo pour finaliser, j'ai deux vidéos pour commencer et après j'ai d'autres trucs à faire. Mais por lá, aujourd'hui, eu comecei um, um série que sai na Netflix, tipo, já sei segunda temporada, não curti primeira, já estou a segunda temporada. Então, é, é que lá. E só está tomando tempo também, da noite, na logo, está tomando tempo de hoje aquela série e é, c'est ça. Então, por isso, uh, uh, Crioulo fla, ami N sta speraba otu pergunta, un del. Ah, pergunta, N ta faze na próximo otus live, mano. Por hoje N sta mesmo saturado também. Uh, N tive txeu sol hoje, então eu sabe qual é. Ana Teixeira fla, onde você está? Ana, mi ta sta na Tarrafal, Santiago, Cabo Verde. Até? Ya. Uh, João fla, então homem, é modi, é pa combina pa teatro, saudade bo, é pa nu subi palco. João Pereira, saudade teatro. Ai, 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 nem me fala nessa coisa de palco. Em Cabo Flamo na palco, man. A sério, tá dando dentro da alma. Alguém tá falando de palco. Hum. Ah, não, Corinomo. Amélia, João, João Pereira fala sobre, sobre palco. Para não subir palco. Brad. É tipo um menino, bota, bota, bota panha chupeta, bota põe na boca menino, se um bocado dele. Que as coisas lá. Saudade demais. Que eu tô falando que as coisas lá, mano. Tá doendo dentro da alma, mano. A sério. A sério mesmo. Pessoal, é que brincadeira não. Tem vezes que saudade tá falha. Xa da uma poesia improvisada. Xa não uma poesia improvisada sobre saudade, vá. Tem vezes que saudade ta fala alto, ta kubri nos própriu silêncio. Sodadi Sodadi é más di ki sentimentu. Sodadi é un posison. Sodadi é un algen. Nau, sodadi é un movimentu. Sodadi é ka falta, pamodi sodadi é ozénsia. Sodadi izisti. Sodadi é ka prizensa. Saudadi. Alvês sodadi ta. Mo ki nha irmon ta kanta, tem música di nha irmon gosta fla, alvês sodadi ta. Pessoal, a sério, N ka sta na, N ka sta na bom dia, N ten kalor. N ka ta konsigi nen poetiza óki N ten kalor. É la vie. Gi ta fla é la vie, c'est la vie. Me, uh, bom pessoal, N ta agradese bastante nhos tudo ki acompanharam na direto. Nhos sabe, sempre ki nu sai online, nhos ben, nhos da nhos, nhos da nhos calor, nhos faze, nhos marca nhos presença. Uh, ta ser sempre prazeroso mesmo. Uau, gosto minha amiga lá ta txiga, ta fla boa noite. Boa noite também para o Ritiane. Uh, um abraço, tá bom? Ana ta spera. Boa, boa, maravilhoso. Maravilhoso que uns minutos, uns segundos de saudade sobre saudade. Já fica com dívida para escrever sobre para falar sobre saudade. Ou já fala tchau sobre saudade, tá? Na próxima live me pode trazer um um tá mais inspirar. Hoje não foi já consumi tchau sol. Sol, sol atóra é bon, ma nen tantu. Até N sibi txeu na sol y nton N ta kaba pa perde un poku da isensia, da isensia, da pluralidadi. Pessoal, ten un, ten un omi, el é txoma Simplício. El, ami, pa mi, el é filósofu. Simplício, un bes el fla-m, Anilton, dja bu imajina si arroz ka ben pa Kau Verdi? Dja bu imajina si barku ki ta traze kumida dexa di ben? El fla, Anilton, dja bu imajina kuzê ki ta kontise si kel-la kontise? Di, pamodi é un omi ki ta preokupa txeu ku téra, el ta vive, el ta, el, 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 el ta vive di artizanatu, tanbe di kriason di animal, sa ntende? El ten se hortinha na frenti se kaza, nton el ta fla ma el ka ta dipende di kamara, sa ntende? Poi el ta oja ma monti algen ten odju voltadu pa kamara, tudu kuza kamara, tudu kuza kamara, mas el ta fla ma dentu del, ma na se kabesa ten 4 diploma, ma se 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 dexa di vive ma el ta bai nteradu djuntu ku kes diploma ki el ten i ma si vontadi é faze ku ki si diploma txiga na algen. Kel diploma ki el ten pa el transmiti pa algen, istu é, pa el da formason pa pesoas, pa jovens, pa ganha abilidadi na kel ária ki el ta dizenvolve, pa krexe, ose, pa instrui-s. É un é un pesoa sábiu na nha pontu di vista. Sa ntende? Ki debe ser aproveitadu. El txoma Simplício. I li nes kanal N tene axu ki dos kontiúdu sobri el. N ten un kel ki ben komu konvidadu spesial, N ten un partisipason ki el faze na Kasa Talentu. N atxa-l na prasa ta faze si xapéu. Nu faze un konversa, ka si? Sta li na kanal, N ta konvida nhos pa nhos ba odja. Tá bom? Yep. Uh, Suemi ta fla boa noite. Arthur ta fla sabe. Arthur tinha gana odjabo. Obrigado, Arthur. Uh, Ritiana ta fla saudade é triste, principalmente quando a esperança de rever já se foi. Uau! Que bela frase, Ritiane. Sempre com belas frases também, né? Uh, Mixter ta fla, Anilton, kel t-shirt preto bu traz é di bo? Autoria? Hoje ki N ripara mensagem. Ya, é di nha autoria kela. E ta sta no money, no festa, normal. Ma, tipo, N kre ben muda-l pa fika no money, no fiesta, normal. Tipo, pa tudu frazi pa fika dretu, pa fika mesmu fixi. Bate? I, epá, N ka sai si nhos ta kre ten un kamiza di kela, no money, no fiesta, no money, no fiesta, normal. Inda é úniku. Kela é úniku. Sa ntende? Dja ten uns, uns 4 anu pa i. 4 anu ya. Uh, Suemi ta fla abo reaji kel vídeo di Plo Studio. Di Plo Studio, mandam pa Instagram. Pessoal, qualquer conteúdo que nhos ta kre pa N fala, nhos ta mandam pa Instagram, arroba Anilton Levi, tá bom? Uh, Crioulo fla, saudade é sima bento. Bu ka ta odja, bu ta xinti. Ah, vê, Crioulo sta mais inspirado ki mi go. Arthur fla, Tarrafal, sabe, sabe. Hoje, mano. Tarrafal staba sabi oji. Artur bu staba na Tarrafal oji? Tarrafal é sempri sabi eu. Suami fla mandal diazá. Au mandal N ka reaji, N ka fala, N ka responde bu bu, bu mensagem, nton torna faze. Pamodi certamente sta na mensagem ki N ka responde e alvez N ka ta responde di propósito, pamodi se N responde ta perde. Inda tene txeu kontiúdu la ki dja mandadu ki inda N ka difundi na Novidadi Kriolu, nton ta fika injustu ben fala di un asuntu ki ki mandadu risenti pa N ka fala di kes ki N tinha mandadu ki N tinha risibidu antis. Nton N ta da prioridadi senpri a kes ki ta entra más di azar. Di azar é di Sonsente ô di Sal, na Sal tanbe es ta fla. Palavras ki ta magua Orason ki ta konpo Tenpu ta mostra-m ma ka ten algen perfeitu Ami sta li di brasu abertu Xintadu ta spera-u Nhos konxe kel múzika li? É ku meu di lutu. Gi fla, pensa so mi ki ta odja es t-shirt sempri. Oh no mano, abo ten odju na nha t-shirt brother, tra odju ma kel é relíquia, é único. Ah, kriolu fla, é sempri kel mania li ki no é kriolu nu ten, na hora dispidi ki nu ta lembra di mil kuza pa fla. Kel é bifi ku sa ta mandan, ó kriolu. Pamodi sa ta fla pa N dja N dispidi, ma inda N sta liga, si. Kriolu, kriolu, né? Pamodi entri alguns minis ki inda ka staba, nton N kria da pa tanbe atenson pa es. É bazikamenti pamodi kila. Ah, kriolu, sabe manda bife, mi ta bifau. Ya pessoal, nton xa dispidi. Si nhos ka tene nada más fla, N ta da nhos 10 sigundu, tá bon? Enquanto isso, xa odja si N tene algun múzika li. N tene gana bebe grogu, N tene gana bebe grogu, Mal di kabesa marian, ta pupa, ta pupa, ta pupa, ta pupa. Si ténpu ta voltaba pa tras. Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Si ténpu ta voltaba pa tras. Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Si ténpu ta voltaba pa tras. Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Ai ténpu, ai ténpu, ai si ta voltaba tras Pasus ka ta bai pa tras, sentimentus dexadu Kaminhus, mentis kruzadus, kaminhus fitxadu Ai si ténpu ta voltaba tras, kuzê ki N ta fazeba? Di morti N ka ta koreba, pekadu N ka ten pa leba Kaminhus kruzadu ta salta si kres ka kreba Komete txeu eru na pasadu, ti ki inda gosi mi sta rapendidu N ta dizeja ke pa tenpu ta voltaba tras Tudu kuza ki N fazeba pa N ka faze mas Mi N ta txoma tudu algen pa nu vive na pas Kel-la ki é forsa pa nu kóre ku tudu Satanás Ken ki sta ta fase mariadu pa nunka más. Ai si tenpu ta voltaba N ta koreba fita I senpri senpri N ta lenbraba na matuta Tenpu, tenpu ki bai me ka ta volta Ka ta kóre tras Kel ku fazeba ma dja bai dja bai pa nunka más Tenpu ka ta kóre tras Luta pa bu ser kapás Briki briki ka bu kuda Senpri tudu li ta muda Klaru ki ai si N sabeba Ta tenta midi kuzas ki é pa N sabe mo N ta leba ténpu Leba pragas pa mar, liberta mundu di azar Pa rikonpensa pasadu, timor i a boka ta volta Si N ta voltaba, nen ka sai kuse N ta fla ma N ta fazeba So sai ma N ta manteba di un stilu ki N ka ta rapendeba Ki N ka ta rapendeba N faze kuza ki nen N ka ta pensaba Si ténpu ta voltaba, mi N ta kurujiba Tudu mal ki N papiaba, diskulpa N ta pidiba Tudu ken ki meste ajuda, mi N ta juda Faze di tudu pa es mundu muda. Tanbe na kel ki N mesteba, na kel ki N ta mereseba N ta luta, N ta forsa, N ta sakrifika. Si ténpu ta voltaba pa tras, nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Si ténpu ta voltaba pa tras, nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Si ténpu ta voltaba pa tras. Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu Si tenpu ta voltaba pa tras Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu Tenpu ta ben ta bai Kel tenpu ki nu sta ta vive tanbe ta bai Nton nu apurveta pa nu faze kuzas dretu Pamó sinon nha tenpu ki ta kastiganu E ta danu kai e ta tomanu Obi ku atenson nhas mensajen nha manu. Nhas mensajen nha manu. Ami N ten gana kori tenpu gana gana volta tras Si kuzas ta mudaba nada inda ka stragaba Ideia na futuru pa kuzas podi razolve Forsa forsa na futuru pega pega nu envolve Mentaliza na prujetu pa nu podi dizenvolve Forsa na futuru pa nu podi dizenvolve Forsa na prujetu pa nu podi dizenvolve. Pa nu podi dizenvolve É pa nu lenbra senpri na pasadu Mas tenpu tanbe nu ten ki pensa nel na frenti Tenpu ta muda-u, tenpu ta konpo-u Mas su da moleza tambi tenpu ta straga-u Tenpu ta pasa-u, mal ta kre dumina-u Xintidu ta kansa-u, menti ta kre frakasa-u Otu sta so na pasa-u, xuxu sta so na kunpra-u. Larga tudu maldadi, nu vivi so na verdadi Nu fazi kuza ki fika-nu di agradu Pa larga tudu mariadu, si bu sta mal kolegadu Ta bai pa ladu pekadu, se ben kriadu Tomadu, se mal kriadu, furiadu. Futuru sta rizerva, prizenti sta prizerva Algun sta ta fazi kuza N ten ki observa Kabesa N ten ki ta konserva Nu ten ki skodje un direson Kuze N ta fai ku tenpu? Vivi prizenti, proteje, lenbra pasadu, kuriji, skese Plania futuru, ka skese Tanbe konformi bu merese. Si tenpu ta voltaba pa tras, nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Si tenpu ta voltaba pa tras, nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu. Si. voltaba pa tras. É poesia pessoal, ta spera ma nhos sta dretu. Ten un mais ta curti música, música é Marito Shane Viane. Tempo para escrito. Tiago bem entra agora, obrigado Tiago, obrigado no estudo que participa. Obrigado aos padrinhos que contribuem com o Superchat, que foi Alcides e Vance44. Muito obrigado por um gesto, tá? Hoje não foi especial, nós conseguimos colaborar no Superchat. Né? Então espera, mas no próximo vez outro alguém também clica naquele botão lá de escudo que tá apoia né? Certo conteúdo, conteúdo não. Conteúdo, sim. Que tá ideal de apoia e assim está fazendo o prazer de fazer mais live e de fazer mais conteúdo ali para o canal. E tem alguns séries on first, tem uma boa, tem um vídeo para ter um hoje, não está não tem ideia de uma série ainda hoje. E não tem ideia de dormir, entende? E nem tinha ideia hoje. Não tem nenhuma ideia de fazer assim. Um homem tem muita ideia, mas um homem tem com ideia. Então, um homem sem ideia, então homem. Amor, um homem tem que ter ideia. Um homem tem que pegar nessa ideia para valorizar e para alcançar seu objetivo. Primeiro surgem ideias, depois tem que agir para as ideias fora. Olha, sonho é na sonho, mas sucesso é acordar. E então existe diferença entre e do que sonha assim, mas para alcançar os sonhos e para ter sucesso tem que ser acordado, o caminho, o quase conquista. Então não se perde. Deixa eu ver se eu estou conseguindo motivação para uma pessoa que está no precipício, então não vai lá a crescer. Mas muitas das vezes nunca esquece de olhar no espelho para não ter a mesma opinião ou para não superar. Então, tem que ter aquele momento de para e de analisar. E de falar, epá, a minha é forte o suficiente para fazer meus sonhos mundo, para fazer meus sonhos ser real. A minha é forte o suficiente para fazer com que isso tudo está perto do momento que dentro de você, você acredita. Assim, né? Tudo está conquista horas que você acredita, meta conquista. Agora, nunca vive rodeado de energia. E, às vezes, coisa que está certo, nunca morre, nunca faz para certo. Mas, para morrer, energias que estão circulando, está certo. E, para morrer, nunca está associado ou nunca está agrupado com pessoas que têm boa visão ou boa energia sobre nós. Não se partilha nossa vontade ou nosso sonho com pessoas que estão nem aí, ou pessoas que têm outro objetivo, ou pessoas que estão dificultando no consigo. Então, não tem que ser forte o suficiente para criar energia e para congregar e para somar pessoas à volta e para fazer aquilo que ele usa a ser real. Nunca pôr a bala na primeira queda ou na primeira topada. Não pega até as pedras que não é topada, né? Então, mais tarde, pode servir. Certo? Então, tem que ter, prende na cada perda, mas que não perde na cada queda. Mas era já te registro o ponto ali como ele que está gravado, não usa de que tem coisa que não fala certo, pode ser à toa, mas é motivacional para quem tem entende, e para servir para quem que está de usar. Assim, né? Como ali, nós, às vezes, não é suficiente quando consigo fazer um coisa dar certo. Né? Mas tem que ser fazer que não quer. E aquela hora não está deixa a questão tem que falar. Hora que nunca sabe como nunca vai qualquer pergunta se. Será que é minha culpa? Não. Assim está a questão. Quando ela escreve na Bíblia, que está falando. Quando sabemos para Alice no País das Maravilhas. Mas tem outro gente a fazer lá. Muito autor, muito autor. Talvez na, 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 na talvez na, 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 na País das Maravilhas de, de Alice foi de lá. Mas houve outra gente mas talvez noutro contexto para Leves, Leves Carroll, talvez, Leves Carroll, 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 Carroll. Agora, chama que você foi uns últimos inscreve na minha canal, obrigado. Pedir a mim o canal encaixa, claro. Ana Teixeira, já voltei, obrigado, Ana. Ana ta fla som sta baixo. Bolivia fla ameaça impossível. E Assis fla. Oh, microfone aqui cola. Pessoal, me deixa o microfone lá me fazer, me fala por isso. Ainda no, no tempo que para no junto enquanto no t-shirt. Pessoal, eu estou desculpando, fazer um baita de improviso em ouve. Mas tá fica para o próximo, que assim me nunca se ter um esforço para fazer um outro curso. Ainda espera, mas quem conseguir, toma, toma, quem que conseguir, não tem conta no próximo. Obrigado, em tudo. Bom domingo para nós tudo. Obrigado. Anilton, aquela música pediu usa está no YouTube. Pediu uma coisa, negarão. Só foi aquele de aquele que no canta comigo Junga. Esse está no YouTube, é. Depois Junga Anilton Levi Butati. Pessoal, nós fica direto até um próximo live. Não sei quem está na direto, nós bem. Tá bom? Zidane, depois Junga Anilton Levi Butati. Tá bom? Pessoal, um obrigado por nos que acompanharam ali na direto. Foi um prazer mesmo, dia de hoje. Então, nós fica direto, não contra. Abraço, um certo sair, tá bom? One love. Tchau!